«يأتي بعدكم قوم يأكلون أطايب الدنيا وألوانها». Нужеда хадуб къавм бачӀизе бугилаха, гьединаб гьеб къавм, гьез кваназе бугила бищун лъикӀабиги, бищун кьер бугеб, кьерал ракӀарун, цветал ракӀарун кваналила. Гьелда хадуб абулеб буго: «ويركبون فرها الخيل», илаха. Бищун чӀухӀи-чӀухӀарал чиялги рекӀизе ругила гьел. Гьанже гьаб заманалда машинаби рукӀа, букӀа гьеб жиб букӀа, бокьараб банка буго машиналъул, чи илаха гӀорцӀизе гьечӀила цо маркалдалъун, гьез кьер-кьерал тӀалаб гьабизе ругила гьел. Жинда хадуб бачӀизе умматалъул сипатал руго гьаб гьесулеб. Гьел «ويلبسون أجمل الثياب وألوانها», гьез ретӀизе бугила бищун лъикӀи-лъикӀаб. ЛъикӀаб ретӀи матлуб буго, тӀалаб гьабураб буго шаргӀалъ. Бугониги, чиясе гӀезе гьечӀила. ЦӀияб ретӀел модалда хадув инзе вугила чи. Жибги мода бачӀанищ, рагӀараб бачӀин гьелда инзе вугила гьев. ХъахӀаб бачӀин гьениб инзе вугила гьев. Кьер-кьералда хадув инзе вугила дов чи. Дос долъие гӀоло, жиндир кинабниги дуниялда долъие гӀоло гьабизе бугила. Гьелда хадуб абулеб буго аварагас гьеб хутӀбалда: «ويلبسون أجمل الثياب وألوانها، لهم بطون من القليل لا تشبع». Гьезул чахьал ругезе ругел гьитӀинаб жоялда жакъа гӀорцӀуларел. Цинги: «وأنفس بالكثير لا تقنع». Гьезул нафсалги ругезе ругела кигӀан боцӀи тӀалаб гьабулениги, гьелдаги къанагӀат кколарел, гьелдаги гӀорцӀуларел. Щайгурелъул цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لو كان لابن آدم واد من ذهب لتمنى أن يكون له الثانية». Адамил лъимералъе бугонийила цо кӀал эседил, гьесда ккезе бугила кӀиабилеб кӀалги жинде бугеб абищ абун. Гьелда хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «عاكفين على الدنيا». Гьел гьединал чагӀазул хӀал бугезе бугила, доб нилъеца игӀтикаф абураб жо буго чи мажгиталда жив жинцаго квей гӀибадаталъе. Гьез дуниялалда гьабизе бугила гьез игӀтикаф, гьелда руссизе ругила гьел. Бена ويروحون إليها اتخذوها إلها من دون إلههم. Гьез гьеб боцӀиги, гьеб церехун рехсараб жоги, унел рачӀула гьезулъ бугезе бугила, биценги гьелъул бугезе бугила. Лъималал тарбиялъул бугезе гьечӀила, диналъул иш борхьиялъул бугезе гьечӀила, мадраса рагьиялъул бугезе гьечӀила, цогидаб бугезе гьечӀила, кинабниги бицунеб рагӀиги. Цоцазда гьоркьоб гьабулеб васиятги, гьеле гьел цере арал жалазул бугезе бугила. ТӀокӀаб гьезие къватӀичӀила. Гьаб цевехун араб рехсараб жо гьезие щванищ, гьеб мехалъ гьезул нафс гьелда разилъун, борхун гьедин чӀезеги ругила гьел. Гьелда хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ولهواهم يتبعون». Гьезул нахърилълъайги жодорго гьаваялда бугила абунха. Доб гьава кидаго нилъеца доб гьедин гьава жиндилъ рехсан бачӀараб мехалъ, доб аварагасул хӀадис ракӀалда щвезе ккола, аварагас абулеб буго: «والله لا يؤمن حتى يكون هواه تبعا لما جئت به». Гьединав гьев чи муъминчи вукӀуларила, гьесул кинабниги гьава, бокьи жинда жив вачӀараб жоялда нахъбилълъараб гьечӀонани. Кинабниги хъулухъалъулги, ритӀухълъиялъулги, гьереси бице кинабниги, гьел жал, масалан, гьереси бице рихила, битӀараб бице бокьила, гьедин нахъбилълъараб гьечӀони гьесул гьава, гьев чи муъминчи гурила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелда хадуб абулеб буго, жиндир васият бугила: «فعزيمة من محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم». Жинца гьеб мехалъ нужедасан тӀалаб гьабулеб жо, жинца нужее тӀалъизабулеб жо, жиндир васият нужее гьединал чагӀи раккараб мехалъ щибила букӀизе бугеб. «لمن أدرك ذلك الزمان من عقب عقبكم وخلف خلفكم». Нужер лъималазул лъималаздасан рукӀизе ругила гьел, нужер хадуб бачӀунеб къавмалъул чагӀи ругила гьел. Нагагь нуж хадуб гьел чагӀазда гӀун тӀанани, щиб нужеца гьабулеб, жинца нужее тӀалъизабулеб, жий гьабулеб васият бугила: «ألا يسلم عليهم», гьезие салам лъугьейин нужеца. Цо. «ولا يعودوا مرضاهم», гьезул унтарав чиясухъе рагугейин нуж. Гьаниб нилъер умматалъул чагӀи руго. Нилъер умматалда гьабулеб буго васиятги. Гьединал чагӀи нужеда ракканани. «ألا يسلم عليهم», гьезие салам лъугейила. «ولا يعود مرضاهم», гьезул унтарав чиясда рагугейила. «ولا يتبع جنائزهم», гьезул хварав чиясда хадуги мугейила. Нуж вухугейила. «ولا يوقر كبيرهم», гьезул кӀудиясул хӀурматги гьабугейила. «فمن فعل», нагагь жинца гьеб гьабуге абураб жо гьабунани гьев чияс, «فمن فعل ذلك فقد أعان على هدم الإسلام». Щив чи вугониги гьеб жинца гьабуге абураб жо гьединал чагӀазе гьабурав, гьев чи вугила жинца квербакъи гьабулев гьаб дин биххизабиялъе, гьаб ислам чӀунтизабиялъе. Аллагьас ратугеги, диналъул вацал. Гьал жал нилъер, нилъ жакъа гьаб дуниялалда гӀоло, гьаб дуниялалъул моцӀиялъе гӀоло нилъ кьижулел руго, гьелъие гӀоло рахъулел руго, гьелъие гӀоло кваналел руго, нилъер бициги, чӀаголъиги, инги, рачӀиги гьалъие гӀоло ккола буго. Амма нилъеца гьикъанани нилъер рухзазул, нилъер ватула вуго интернеталда, нилъер яс ятула йиго телефоналда, хъвала. Нилъеца нилъер лъимал ратулел ругоан цоялда, кӀиго тӀубазегӀан къватӀа. Кир руго нилъ, диналъул вацал? Аварагас бищунго жинда хадуб васият гьабураб жо букӀана гӀисинал лъималазда. Гьеб бугила аманат чиясда. Горбода тӀад бугеб гьеб аманаталъул хӀакъ тӀайила, гьев чиясе тарбия кьун, гьев чи Аллагь вокьулев гьави, аварагасул тӀабигӀат бокьулев гьави, Къуръаналда тӀад чӀезави гьев чи, гьеб гурищ аманат буго чиясда тӀад бугеб. Цинги доба буго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо чи вугилаха жив, эменлъун жив вугев. Жив васас нахъ чӀвазесевха, жив жужахӀалде инарила жиндир эмен цеве къочӀичӀого. Щивила гьев чи? Гьев чи вугила жинца жиндир вас мугьмалгоги тарав, гьесие тарбияги кьечӀев, гьевги куцачӀев Аллагь вокьиялда, аварагасул тӀабигӀатал рокьиялда, лъецабла нич, яхӀ, намус бихьинлъийила. ТӀабигӀатазе гьев чи куцачӀев чи, васас абизе бугила: «Я Рабби, я БетӀергьан Аллагь, жив жужахӀалде инаро, дов жиндир эмен цеве къотӀичӀого». Аллагьас гьаругеги нилъ, нилъер лъималаца ва щведиккун жодода цере къотӀулеллъун жужахӀалда. Гьел, диналъул вацал, гьеб жо буго аманат. Жакъа нилъеца танани, те хадуб бачӀунеб поколениялъеги гьединго хутӀулеб жо буго доб. Жакъа дуца дур кверасул васасул кверги ккунани, жакъа гьанихъун къорамалъида гьанив витӀанани гьев, жакъа хъизаналда кколеб тарбия гьелъие кьунанани, ясалъе кьезе кколеб тарбия гьелъиеги кьунанани, гьеле гьеб мехалъ нугу нилъ, лъеб поколениеги къачӀалеб. Гьеле гьел чагӀи руго дол аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إني أباهي بكم الأمم يوم القيامة». Живилаха киналниги умматазда гьоркьов чӀухӀулев жиндир умматаздалъун. Авараг чӀухӀизе гьечӀо фасикъзабаздалъун, мунафикъзабаздалъун, гӀасияб халкъалдалъун. Авараг чӀухӀизе вуго, диналъул вацал, хӀакъикъиял муъминзаби. Жодода кинаб жо бачӀаниги, жодор иман гьелъ хисизабуларел. Гьел гӀемер хӀадисал руго, заман бачӀизе бугила жиндир умматалда тӀад: «يصبح المؤمن، يصبح الرجل مسلما ويمسي كافرا». Чи кьезе ине вугила ворчӀиялда, гьесда кафурчи ватизе вугила жив. ГьедигӀанги дуниялалъ асар гьабун. Цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إني لأخاف عليكم الشرك من بعدي». ГӀемер чиясе живилаха жиндир умматалда ширкалдаса хӀинкъуларила. Ширкалъул магӀна гуро, диналъул вацал, цо чияс ширк боси, авараг хун хадуб, яги цо чияс ширкалда ин. Лъул магӀна гуро, жиндир умматго кинабго буссун ширкалда инзе гьечӀила. Авараг хвараб мехалъ гӀемер чагӀи лъида лъалаха, гьел руссун диналдасан ана, Абу Бакарсезда рагъ бана, гьеб магӀна гуро. Лъул магӀна буго, кинабниги уммат данделъизе гьечӀила ширкалда жинда хадуб. Жив кин жиндир уммат данделъизе данделъун, ширкалда, кафурлъиялда хӀинкъуларила. Жив хӀинкъулев жиндир умматалда, أن تفتح عليها الدنيا, гьаб дуниял жиндир рагьиялдаса хӀинкъулев жив. Гьеб рагьун хадуб гьел машгъуллъиялдаса хӀинкъулев жив. Ва гьез къец цоцаздасан рергьизе. Гьас гьав чияс гьасдаса вергьизе, гьас мина балав гьасдаса вергьизе, гьас машина босулав гьасдаса вергьизе. Гьеле гьедин къец гьабиялдасан жив хӀинкъулев нужедасан. Гьеб мехалъ Аллагьас нуж гьалаг гьариялдасан, доб цебе букӀараб уммат гьалаг гьабураб гӀадин. Гьеб, диналъул вацал, боцӀиги, лъималги, кинабниги гьеб буго, диналъул вацал. Аллагьас хӀалбихьиялъе кьураб кинавниги чиясе, гьебги божилъи буго, жакъа боцӀи сунде гӀоло буго. Лъеца боцӀиялъул босанани. Абу Бакр радияллагьу гӀангьу, ГӀумар ибн Хаттаб, ГӀусман ибн ГӀаффан, ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавф, гьел сахӀабиругун бечелъи, лъеца бечелъи какула, какизеги бегьуларо, бечелъи буго тӀалаб гьабураб, экономикали букӀизе кколеб жо буго доб. Амма лъеца доб букӀизе ккола, диналъул вацал, тӀоцебе дурго чара гьечӀеб жо, хадуб агьлу, хъизан, лъимал, эбел-инсул гӀагарлъи, хадуб общество къачӀалеб букӀизе ккола доб боцӀи. Амма доб боцӀи буссанани, жакъа нилъелъ бугеб гӀадин, чи чӀухӀизе, чияс жиндиего гӀадамазда гьоркьоб чӀухӀи тӀалаб гьабиялъе, гӀадамазда гьоркьоб жив рикӀкӀунев лъугьизе, гьеб мехалъ буго доб боцӀи какарабги, гьеб мехалъ буго доб боцӀи рекӀелъ унебги, амма чияс гьеб боцӀи гьабунани хъатикь, жиндиеги, жиндир сверухъ бугеб поколениялъеги, обществоялъеги хъулухъалъе хӀалтӀизабунани, гьев чи вуго дов Аллагь жиндалъун чӀухӀулел чагӀи. Аллагьас абулеб, жив цо-цо лагъзадерилъун чӀухӀулила, من فوق سبع سماوات, гьездасан вугила зикру гьабулел. Цинги жодоца гьаб ккураб кьолеб садакъа гьалда бичазе лъазе бичаларел чагӀи руго гьел. Гьел цоцеве дина хадуб нужеда кӀудияб васият буго, лъеца нилъер лъималазда русизе. Нилъер лъималазда, нилъеда бичӀчӀизе гьезда, лъезе кьезе кколеб тарбиялъул, гьелъул къадар, лъеца кигӀан риччан тун ругел лъимал, диналъул вацал. Жакъа гьаб заманалъ чиясе лъимал кквезе кканани, гӀемер захӀматаб буго, абулеб лъеца бигьаяб бугин абун. Кинабниги жоги рагьараб буго. Рокъо-рокъо телевизор гьечӀев чиги гьечӀо, интернеталги руго, хӀатта телефоналда тӀад руго. Лъеда рихьула руго гьел балагьал бугеб мехалъ. Гьелъ буго доб аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир умматалъул, жинда хадуб, жив хун хадуб, жиндир суннат хун хадуб, гьеб чӀаго гьавулел чагӀазейилаха, 70 шагьидасул нужедасан ажру бугилан. Щай гьедин бугеб, щай дун гьаб замана захӀматлъи буго? Диналда дов ккезе дун гьаб бигьаяб букӀана, обществоялъе къачӀараб букӀана, жакъа нилъ ругел положение бичӀчӀизе ккола. Нилъеца гьел шайтӀаналъул нухалги гӀемер руго. Чиясе тӀалаб гьабизе кканин бакӀалги гӀемер руго инзе. РукӀизе ккола нилъеего исламияб къалгӀа, нилъеего исламияб преграда лъурал чагӀи. Гьаб жо бегьуларо, гьеб жо бегьуларо, исламияб принцип. Гьедин гьеб цӀунилан нилъ гьечӀонани, гьаниги вигун ана мун, гьанихунги вигун ана мун, къотӀараб диналъул жо щиб бугеб, диналъул вацал. Гьаниги рачӀун нилъеца абулеб какищ, Рамазан тӀад бачӀараб кколеб кӀалищ, хӀалтӀараб мехалъ иналда хӀежищ? Гьеб гуро, диналъул вацал. Гьелъ абулеб буго аварагас цоги хӀадисалда: жиндир умматалда заман бачӀизе бугила, القابض على الدين كالقابض على الجمر вукӀизе вугила. Дин кколев чи вукӀизе вугила, гьаб бухӀараб рахъу, лъеца печалдаса къватӀибе бахъани бухӀараб рахъу кквезе лъидал жо бугила. Гьединаб заман бачӀизе бугила жиндир умматалда тӀад, гьеб мехалъ дин кколев чиясегилагъа 50 шагьидасул нужедасан асхӀабзабасан ажру бугила гьесие. Жакъа гьеб ажру лъие бокьилеб? Жакъа лъие бокьилищха аварагасул дин хисизабурал, суннат хисизабурал рукӀизе? Бокьилеб лъие? Лъие бокьилищха махӀшаралдасан аварагас ракӀарулел ругел жиндир уммат, гьавги жиндир умматалъул вуго, гьавги жиндир умматалъул вуго, гьеб мехалъ Аллагьас абулеб, гьев дур умматалъул гуро, рикӀкӀад гьаве абунха. Щай? Дуда лъаларила дур умматалъ дуда хадуб гьабураб жо, дур суннат хвезабулила, бидгӀаби цӀикӀкӀизабулила. Гьеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فبعدا بعدا وسحقا سحقا», рикӀкӀад гьаре, рикӀкӀад гьаре абун, рикӀкӀад гьарулила умматалъул жодада кколел гӀаги чагӀи. Гьеб нилъеца, диналъул вацал, лъеда лъазе ккола, щиб бищун кӀвар бугеб жо, кӀвар бугелдасан байбихьун, кӀвар гьечӀеб нахъги къазабун, щиб жо кьезе кколеб жоялъе жинди-жинди къимат кьун. Хъизаналъе жиндиего кколеб къимат кьун. Щиб бакӀалда гьей кколеб лъималалъе щиб къимат, гьедин гьеб бачӀизе кьеги, кинаб тӀоцебе дие, хадуб нужее Аллагьасул тавфикъ. Ва дица гьабулеб дугӀа, иншаллагь, хьул буго, гьаниб жинда цо валиги вачун, гьеб къабул гьабилан абун. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم أصلح ذات بيننا. وتقبل منا يا أكرم الأكرمين ما هو خالص لوجهك الكريم. اللهم هب المسيئين للمحسنين، فاجعل المحسنين شافعين في المسيئين يا أكرم الأكرمين. اللهم أصلح شباب المسلمين وأصلح فتيات المسلمين، وأبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك. اللهم أصلح شباب المسلمين وفتيات المسلمين يا أكرم الأكرمين، واختم بالصالحات أعمالنا، واجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا بارين لوالدينا، واجعلنا ممن تقر عينك بنا يا أكرم الأكرمين. أجب دعانا بمنك.